Yong bwrwi, je chwng miya o je social media rogo nukmani je norokni oro kisa o gas pipe lamano twi je kok banglaimani nukmani, tamo bepar abo? Monto Boson, Jibon Broto, Samar Bikash Chongma, ani jagano joborjosti pipeline phai rang mana bagwi saio. Hinkhe joborjosti hamla khai phaiyo phaioi. Hinkhe tabuk ani joto ani je tongmani ang saka jotono, akhai bichar bo naikha, achar bo naikha, joto kisu naikha, hinkhe ani kagoj potro joto tongo ready. Hinkhe ang o 97 sonni jora dokhol khaimani pata manmalai bai phuni. Ani prochar kagoj bo tongo, pata kagoj bo tongo, joto kisu tongo. Aboni bagwi miyago ano bo hamla khai phaioi, media mati saka, hinkhe o thana rokbo mala khon kha, khe bo ano buisu buthanlai. Daga chopa khe dorong pharang khe sikalai kha ano Jibon Broto. Oboni bagwi ang ai khe bongno mala khono. Bo sonni simi nok dokhol khai tongmani? 97 sonni jora. O 97 sonni jora tak 2024 wngkha. O bisingo bok? O bisingo bok mungsa khai phaijakya. O tabuk gas pipe lama phai gas pipe phai se bok ai khe ani pata, oboni pata hinoi ong phaio bok. O jaga de o usarani khe misa sakhi sago. Bo se khe sorojontro khaiya khe khai phaiyo bo. O borok bo ai khe khai pele. Hingke no, o Longtrai Valley SDM ni dayo tama request tongna? Longtrai Valley SDM ni dayo chwng thana rok joto thana kasai phaioi, jotoni bumung soi telangoi case rojak. Case romani tin bar bichar ongkha, tin bar bo kagoj kari phunuk maya. Hingke aro bo twnwi twnwi khano khano tongo, dakti rai khe ro phaiya tongo. Oboni bagwi dakti rai mannan bagwi prathana khai pele jeno phung twnwi thangoi ang daktwi ani SDM. Ani jaga ang mana nango. Ayong bwrwi, chwng khwnai mankha tei naimwthang bedek ya khe ba case rok rilaijak hwnwi khwnai mano. Chwng norok sai mankha na puila kami o tongnai, chwng ponchayat hinjago. Somajo salaimani yagulo manya wngkhai se chwng case bwkhak thanglaio. Hingke abo twi norok puila o ada chulaikha. Somajo bo salaijak chwng. Somajo salaimani phele joborjosti baglai lani hinwi, chini Ruaja, akhai Monoranjan Rupini kaisa tongo logeyo, hingke aro kaisa tongo sobo hinba, Podba Debbarma, bo loge tongo, hingke aro tongo, aro paran borok kaisa kainwi tongo, birok cherok, charok birok. Usarani bo ai khe jaga seyoi bagoi rwna hinwi phaikha. Phaikha hingkai ang roya hinwi hingka hingkai mana khaikha phla ang ai khe ro mangalak ang. Ang aro ain naina nango. Nongni ain bai ang romaya kho hinoi. Aro waisa ang ain naina nango hinoi. Aswk bosor dokhol khaimani nai ang police no call khai lakhonoi. Sai rokha ani mono kiya nai ai bibechana khai phaikha di. Nok tak prosason ni dai tamo dabi tongnai? Prosason de ani dabi, ani jaga no ang manan bagoi phung. Ang bagoi. Ani hingke ang manthong. Kagoj potro ani hingke ang manthong. Bongni hingke bong manthong, bongni hingke bongni, bongni je, jeni kagoj tong bo manthong. Obo daktwi ingo salai nango. Ani kagoj tong khe ang manthong. Boni kagoj tong khe bong manthong. Yong bwrwi, borok sa saka norokni thai oro kwlaiya hinwi, norokno sa saka borok. Sobo? Jibon Broto hinjaknai rok. Jibon Brotoni masong ani rok thai kalaiya bo saya, kalaiya bo saya, jibono phase phaiya bo. O gas pipeline phaise. O gas phaise phaio bo. Gas line phaise hothat. Hingke borok le aro borokni thai kwlaio hinwi bobtwi khe saka bukhuk bai da sa, wngya khe bong thani kuno evidence proof da tong, kagoj rok da tong? Bukhuk bai sago bongno aro kagoj bo kwrwi mungsa kwrwi bongni. Hingke borok chwng khanai mankha, borokni khuktwi borok bo sai tongo je bongni oro bongni bo patta kagoj tongo hinwi. Kwrwi, kwrwi. Patta kagoj tong phung bo mungsa kwrwi, patta kagoj bwrwi se borok nongkha borok nongna siya. Ani jaga go boma bopha bongni 14 gusti kaisa bo phaioi, tangnani twinani le bad, dokhol khainani bad, khogoi hui pung kya supung sutwi ya bok, khibo khiya bok iro. Hingke norokni omo para protibesi ni bisingtwi khlaiwi salaiwi norok chabwi maya, tabuk tamo nai abono twiwi? Sorkar phaioi mo naioi. Soboni kagoj tong, soboni kagoj kwrwi, jasai khe rothong, ang kono o rajiya, bok proman nai rosi tong, hinwi sorkar o naikha ang, sorkar phaioi rophai si tong ano. Nini sinimung? Ani hingke ang mansi tong, bongni hingke bong ani bumung Madibi Lota. Ani hingke ang manthong, bongni hingke bong manthong, ani bo hamya doi, ani hamo.